Maray na aga po, welcome ginaray sa satuyang Meet the Press. Ngunyan po aldaw na Miyerkules. Ngunyan po, petsa 25 na kita kunya kang Oktubre. And next week po, yun na po ang undas, 2017, ninhuli tapit sa ono na po sa sunod na Miyerkules, kaya pigmarayta na gibuhon na ngunyan ang sa tuyang Meet the Press tanganing maipaabot tapos sa tuyang mga parantabay, sa tuyang mga kababayan ang mga impormasyon na dapat po nindang maaraman, lalong-lalo na po pag-abot sa traffic and security. Ngunyan pong pagkaaga, bisita taan sa tuyang mga opisyalis kang syudad. Si Senior Superintendent Jonathan Panganiban, ang City Director kan Naga City Police Office, kay banta po ngunyan. And syempre po, sa tuyang PSO o Public Safety Office Head, Mr. Rene Gumba, tangani magtao po sa tuyan nin mga impormasyon na dapat na pong maaraman, dapat ang gibuhon, mga dos and don'ts sa pag-abot po kanunda sa mga sementeryo. And duman po sa mga motorista para matawan man kita ning giya sa mga dapat ang ginibuhon, sa mga maduman po sa mga sementeryo sa maabot na petsa 31 and petsa 1, And syempre, yaon man po digdi mga pag-iribata sa media, sa hanap buhay, sa manilayan ng mga estasyones, sa telebisyon, makaiba ng tachan para sa inda mga kahaputan. Bago po kang sa tuyang Q&A, siguro agaran ko na nin pataratara mensahe ang sa tuyang mga bisita ko niyan. Inutong ko po si Senior Superintendent Panganiban. Sir, good morning. Yes, Diyos maray na aga po sa tuya po sa Kamigong Roy. Asin siyempre sa idol ko, si Sir Ren Gomba kan sa Public Safety Office. Dako lang ang rolyo para sa satuya na maimbatanig diyo sa Meet the Press para nga ni paabutaman sa satuyang mga constituente, sa satuyang community ang mga mga preparasyon asin mga seguridad na pinaghahandaan ta para sa paabutan na undas. Diyos maray na aga sa satuya boss. Sir Rene? Maray na aga tabi Roy. Maray na aga po sa satuyang ginagalangan na Chief kang satuyang Naga City Police Office, Police Senior Superintendent Jonathan Panganiban. Sa gabos pong pag-iriba sa media, sa Sepio, mabalos po sa kape. Maray na aga po sa gabos. Okay, mabalos po. And by the way, nadadala naman po kita live sa GNN and sa NSTV, GNN TV 48. And Naga Smiles to the World, yan. At siya po, para sa may mga kahaputan, sa Facebook Live, tama? Okay, sige. And saro po sa mga online tangon yan, siguro inutong ko muna si Senior Superintendent Panganiban, pag-abot po siyempre sa security. Aram ko po na may mga initial na kamong ginibong meeting with the City Government of Naga, and pwede pong maaraman kung ano po ang mga initial na mga napag-urlayan ta po pag-abot po sa security. Tama-tabi yan Roy, ang mga pag-uurulay para sa preparasyon kan sa undas ta pigibo kan October 13 tapos nagkagawa ng final ng October 19. So among others, sa tuya sa preparasyon sa parte kan sa PNP sa lokal na polisiya ta kinakapalamanan ni kan sa tuyang pigapod na Oplan na Ligtas Undas 2017. Iniyo na may objeto na tanganing matawan ta ning komprehensibo konkretong gabay sa tuyang mga kapulisan para sa saindang mga responsibilidad sa pagtupad ninda kan sa security preparation, sa pagbantay ninda sa mga anumta na sementeryo, asin sa pagmantener kan pasi orden asin sa traffic management in close collaboration digdi sa public safety office sa mga personal kan public safety office pamamayo kan sa tuyang si Sir Ren Gomba. Ma-deploy kita ng sufficienteng personal para sa pagbabantay kan mga sementeryo ta. Iniyo earlier ta siguro gigibuhon para nga ni sa pakikipag-cooperar man sa mga barangay chairman
Asin ini yung nga ni may mga pigibo na kitang pagkikipag-ulay man sa mga head na mga sementeryo, sa mga management nila, para nga ni maanuhan taman, mai-lay down ta, makapaghagad sa kita sa ina ng mga suhestyon, kung ano pa man ang mga pangangaipon nila, lalong-lalo na sa pag-establisar kan mga outpost ta, mga police assistant, desta, para sa ano man na mag-cater ng mga pangaipo na dapat aksyonan kan sa tuyang mga kapulisan during the heights, during the whole duration kan sa tuyang undas. Igwa pa man kitang maliban kani, unnormal function kan PNP ang pamangirare duman habang kita nagbabantay sa mga sementeryo. During that height kan sa sementeryo, ipagbabawal ta siyempre ang pagdadarakan mga patarom, mga ano pa man na bagay na pwedeng aksidente o makaano sa satuyang mga nagpa-participate o nagbibisita sa satuyang mga sementeryo, asina arak, ipagbabawal yan. Itong pagdadarakan mga baraha, ang pagdadarakan mga dakula na mga sound na makakaribaraw. Tapos duman sa tuya siguro, sa mga mother man sa sementeryo, lalo may mga darang aki, siguro i-recommendar ta na magkaigwa ng mga ID ang mga akita, maski improvise lang na na may pangaran lang na ako si Arog Arog kaya kung may contact number para kung sakasakali man dahil tamang pigsasabi na halimbawa mapaano anaki, mapasala ning dalagan, mapasuay sa magurang, madali para sa tuya ang pag-retrieve, pag-recover kung paano tamaan ang aki kung sa isa yan mga magurang niya. Saro yan sa mga pigihiling ta na makakatabang para dahil tamang baga pero may man baga minsan may mga insidente na may nawawara si magurang bako si aki, so para mapadali ang maliban kaya mapagbabantay ta sa mga habang ang mga tao taya on duman busy sinda sa mga sementeryo. Iyo ang paglibot kan sa tuyang mga motorcycle crimes against crime, tapos yung sa mga bikers ta sa mga subdivision. Tangaling itong kung may mga nawalat man ng mga harong, di matawan taman ng magkakanig kong pagbabantayan mga harong na ini. So, yan ang mga seguridad na pigwaperata para sa undas. So, si Serene, atyan ano po kita ma-shoot tulos yung mga kaputan sa mga pagiriba sa media. Si Serene, sir, ini pong undas ko niyan, pag-arog po kayo yung panahon ng arog ganing undas, nag-activate ba kita ka itong sa tuyang itong Joint Operation Center? Iyo po tabi, Roy. In fact, nakaduwang urulay na arog kang sabi ka subago ni CD puun kang Oktubre 13 asin kang Oktubre 19, nagkaigwa na po ning pagfinalisar kang mga plano sa seguridad, sa trafiko. Now, as far as the Public Safety Office is concerned, so apat mi pong operating units, pagtungtong ning 28, dire-diretso na po ang operations kayan. Specifically, so Traffic Management Center, duman po sa pagpreparar kang mga rerouting, kang mga signages na kaipuan iralaag. Ikaduwa, so Civil Security Unit, kay puantaman ipasiguro po so seguridad kang mga facilities ta sa mga buildings kang local government, sa mga propiedad kang local government. Pero saro sa magiging pinaka-busy po iyo itong COMCEN, si satuyang Central Communication Center, na iyo po inyang ma-receive kadtong mga apod, mga paghagad ng asistensya medikal, emerhensya, pati po sa mga tuyaw na may mga complaints, i-receive po yan kang sa tuyang Central Communication Center. Asin pang-apat pong operating unit itong Task Force Comet. So lalo na po pag kasiributan, sinisiguro ta na nasusunod manggiraray sa mga importanteng ordinansa kang sa tuyang syudad. Sangon yan kabali sa pigtututukan mi po itong anti-smoking ordinance na medyo kay puwantang porsigihon digdi sa syudad kang Naga. So yung apat na trabaho pong iyan, dire-diretso na i-implementar kang sa tuyang Public Safety Office. Pero kasabay po kaiyan, pagtungtong ning 29, 30, activated na po sa satuyang command center. Itong incident command structure ang gagamiton ta, digdi po sa satuyang PSO Blue Room. Ini po sa interagency task group na kabali halos gabos na ahensya kang gobyerno, asin mga pribadong institusyon, organisasyon na matabang sa satuya. Sir, bago sa mga pag-iribat sa media, traffic,
mahapot lang po ako sa pag-abot sa traffic. May mga ano po ba kita, may mga rerouting, igwa po ba kitang iwa one way sa mga lugar na sa mga tinampo na aagyan po kayang ano kaya mga sementeryo ta. Iyo, igwa tabi, Roy. Digdiyo sa may parte kang sementeryo kang Santo Niño, La Loma, Asin Peña, Francia. One way po kita dyan. Balatas, Palaog, pa Basilica, one way. Ang Matiway po, two way. Pero itong San Felipe, pasiring sa Francia, one way po ito. Bawal maglaog duman hali sa Francia, igdi na sa may Balatas ang agi po. So ginigibot ayan para sa trapiko mas madali. Sisiguradoon ta po na igwang pedestrian lane na agihan, tapos igwaning fast lane para sa satuyang mga emergency vehicles. As in igwa din kita ning pig-designate na mga temporary parking areas. Ta inaasahan ta po na madagsa sa mga vehikulo. By this time siguro pwede tang ma-maximize itong mga widening area kang nagkakapirang tinampo. Pero sa wrong side sana po ang ipapa-okuparta. Opo. Saro lang po sa Naga City Police Office kay Senior Superintendent Panganiban. And so ano na po preparado na sa tuyang mga tauhan para sa deployment. And may ano po ba kamo? May pigtalaan po ba kamo na sa Gudno rin lang pwedeng maglinig para magdara ng mga siyempre itong matatarong pang gabi duman sa sendang mga duman sa mga sementeryo. Ipo tabi Roy. Bali ang para sa konsiderasyon para makalimpya man tong mga pag-iriba ta itong mga kababayan ta sa mga sementeryo sa mga malinda sa buhay itong mga nagyaon nila sa buhay. Sagot sa pitsa 31, pinag-ano sinda. Pinag-ano pa sinda na maglinig. Pero on that date, after ng 31, bawal na. Asintamalag man kita ng mga tarpaulin, duman sa mga atubangan mismo, sa mga entrada, kan sa tuyang mga sementeryo, para sa mga pinagbabawal na mga bagay-bagay. Asin na yaon na din man, nakalag na doon tong police assistant testa for the, if ever na there is a need to, para makompensate yung mga pinagbabawal na mga bagay. So meaning, naka-itemize po duman? Naka-itemize nakabugtak duman? Iyo po, tabi. Kung ano, mga bawal? Iyo po, tabi. Saka day bawal? Saka day bawal. Itong mga rekomendasyon ta, arong na nga ni baka itong kung pwedeng maglagning, maski improvise ID sa mga akita, magdaraman sila ng mga first aid kit. Aram mo na yung sa init, sa may mahihilo, itong mga basic na pangangay po para duman sa dadarawon sa sementeryo. Okay, mabalos po sa satuloy mga bisita. Digdi na po kita sa question and answer. Inutong ko po si Mr. Paul Santos kang RMN DWNX para sa iyang kaputan. Okay, good morning po. Paul Santos from RMN DWNX. Ki Senior Superintendent Panganiban, sir. Garungon niyan po ipapautob ta ang smoking ban. First time ba? May smoking ban kita nationwide. So paano ta po ipapautob ni and paano po magiging sistema kang PNP po? Ay po, salamat. Nabanggita na nga ni kana sa tuyang public safety chairperson na iyon ni ansaro sa pagtututukan ta duman sa pigsabi ta na pinagbabawal nga ni saro niyo sa items na ipagbabawal ta sa sementeryo para nga ni duman kontrolado tayong sa smoking ban. Asin ta ini padagos kita nakikipagtabangan sa public safety office as to the implementation kani yung smoking ban. Sir, siguro kay Sir Rene or sa PNP, ito pong mga naglalawag na nakainom, na daw sabihin tang day magdarang arak, pero digi sa magsaysay, along magsaysay, pwede may mga resto bar na bukas and duman sinda pwede mag-inom. Paano tas yan mano? Ako po, kung ako nga haputon mo, mas liberal ang interpretasyon ko. Kung day ka man nagpapasaway, day ka man nanggugulo sa pag-iriba mo, we will not take it against you. Pero kung nagkikrear ka ng kariribukan, siyempre po ma-action kami, kang NCPO. So magiging bukas din ining mga resto bar digyo, sir, sa magsaysay, along magsaysay? Ang aram ko po, bukas man sinda. Okay. Sunod, sige si Mr. Danny Arios kang DCG. Thank you. Salamat po kay City Director Panganiban. At least po nahampang may kamo, ika. May minsan po ibang members kan media na didipisi lang po interview sa imo, pero may tinutok do sa PIO. At least hindi po submit the press. Pasalamat kami nagatubang ka ngunyan. Primero po si hapot mi sa imo, duman po sasabi mo ko sa mo na bawal ang
mga darakulang sound sa loob kan sementeryo. Ano po ni sa public cemetery sana or sa private, di ka balit. Yearly po, ang PNP, pero may po nagbasasabi ka ni. Pero sa mga pribadong sementeryo, dahil po nila implementar. Ini pong pagbabawal ta iniyo siyempre sa sa pakikipagtabangan kan mga iba pang ayon siya kan ta kan gobyerno tag diyo sa syudad Canaga. May ubhita kita kaya po kaya nakapagkasunduan kan GOC intelligence during the meeting na ipagbawal ini yung mga sound na inita. Kumbaga di man appropriate na nagaano kita ning solemnity ka itong sa duman sa sementeryo na madara kita ning mga arog ka na mga item to kaya mga sounds na makakaribaraw para sa pagsilibrar ta kanundas. Siguro po may mga bagay-bagay na mas na pwedeng i-celebrar ta anundas bako sa sa sarong bagay na magkakaigwa kita ning medyo dai kaaya-aya ng mga sound o mga karibukan sa loob kan sementeryo. Iko na po sa traffic din sa an entrance po sa Undas, Balatas, tama po. Ang problema tabi dan sir, heavy traffic. Muna sa heavy traffic na yan, nakadagdag sa problema ang mga nagtitinda sa gilid kantina po plus yung mga nagagaray. Ano po, istikto ng implementan na bawal po ang paggaray, ang pagtinda sa gilid kantina po na makakaapektar sa tinampo na para sa bikulo, bako po naman sa tindahan. May yan sa igwa kitang ipigay implementar na yung anti-bending. Iyon na nga nila ang pigaano kan task force comment si Sir Renagomba ang makapag-ano kan dito sa anti-bending ta. Okay po. Sir Dan, so kuyan po, so parking space so parking areas na temporary sa left side, kung atubang kang Balatas, sa may walang side, puro ito mga auto. So ibabawal po sa mga paratinda duman. Nakaulay mi din po sa may mga sadiring kampusanto, so may mga nagmamanihar ka mga pribadong kampusanto, may mga tutugutan sindang magtinda sa laog, pero so urulay mi, bawal so inumon na alak. So as far as vendors are concerned, daita po isasabay duman sa may parking area. Siring man, may exclusive kitang area para sa pedestrian traffic. So piglalagan tayo ng PC na marker. So sa wala, so mga auto, sa tuo, so pedestrian, para diretso po sa tahaw kayan, so traffic dire-diretso. So one-way traffic haling Balatas, Pasiring, Matiway po. Bago pong pagbalik ko kay CD, may private let po duman. Ano to? Pagamit sa City Hall na parking space? Ngunyan po mayo sa Urulay Sardan, garoday po nagsabi sa City Hall Sumay Sadiri na pwede ming gamiton. Alagad, maray na lang po sa Basilica, nagtugot po sa Father Erwin, nagpaabot po sa muya kang huring JOC meeting na pwedeng gamiton sa Basilica bilang saro sa mga parking areas ta. So makakalaog duman ng mga bihikulo, igdi sa compound kang Basilica po. So dako lang katabangan man ini para mapagian so dalagan ta sa main road. One final question kay Sir Superintendent Panganiban. Sir, pig-recommender ka po ni Mayor Jan Bongat na maging Paul Pred City Director. Ang isang ko ng palod, sir, may nag-sponsor si Consalito de Lisario supporting katong recommendation sa imo na maging Paul Pred na naka-address po kay Regional Director Gardiola. Ano ba po medyo na hesitant sa pagpasa ng resolution sa Sanggunian? Kung anong rason? Kung di ka po hapoton sa diri mo, dapat ka na po maging full pledge na City Director? Nagpapasalamat kita sa rekomendasyon na pinagpaabot sa tuyang mahal na mayor para sa pagiging full pledge na City Director. Now, ang sa tuya po, kita, taga-Naga kita. Para sa ko, si Isaypawan na magmamalasakit, kundi ang sarong nagwinyo na arog sa tuya. Asin sasadiri ko kung sasa kong haputo na sa City Director. Ang sa PNP sa hipatura kan NCPO sa liderato ta ang klarado ang mandato kan sa tuyang mga PNP asin na ginagampanan ni kan sa tuyang mga PNP ang pag-maintain kan passive den ang pag-maintain kan pag-maintain kan mga sa pagtuman kan traffic management
tinutungkusan ta ang obligasyon kana bilang acting city director Naga City Police Office. Kung kita i-recommendar na city director for the purpose na kung gagampanan naman ang mga obligasyon as in mga responsibilities para sa city director, ako nagtutubod na yan dakulang orgulyo, dakulang pribileyo para sa sako na maging city director Naga City Police Office. Salamat tabi. Okay, thank you. Dan si Joel Jeremias kang Brigada News FM. Good morning, sir, kay Superintendent Panganiban, din kay Sir, kay Professor Renegumba. Sir, may mga city ordinance po kita na existing, siyempre sa tuya, sa Naga. Paano ta po ito maipapautob sa mga sa sementeryo ta, itong paninigarilyo, itong arak, itong bawal mag-inom, and then pagdadaran patron, pagbitbiting droga. Ano po yung mga bagutang mga sistema, tanganin na pong maipautob ito ng tultul, at tanganin na nga deman ikang mamugtak sa langanin ng satoy mga city ordinance. And siyempre ang mapautob po kamo po. Salamat pong maray. Thank you. Good morning. Salamat sa Kamo pagpaabot. pong dawa. Thank you. Sinasabi ta na nga na sa entrada kang may sufisyente kitang mga personal na itatao maliban kanikan sa mga nagro-roving sa loob ng Campo Santo. Ini para ma-implementar ta na pagsita, pag-checking kan mga dapat na i-check dito sa laog asin sa luwas kan Tinampo. Ma-implementar man kita kan mga checkpoint operation ta for the purpose na on the duration ng igwa kitang nagkakanigong mga personahe na magche-checking sa inside ng Naga City Police Office. Bago si Mayra nabanggit mo sir itong sa sigarilyo kung sasabihin siguro mataon na kita ning warning unyan duman sa mga mapasiring sa Campo Santo gabos bali ko kitang na sementeryo digdi sa Naga. Siguro, kunyan pa lang, mag-warning na kita, patanidan ta na si mga kababayan ta na likayan ang pagsigarilyo sa laog kang sementeryo. Oo. So may marubing dyan, may mabantay dyan sa laog mismo, tanganing itong, ito naging sigarilyo, pwede sindang dakupon. And ano po ang ipapataw sa senda, city ordinance o anong sistema, tabi? Ako minatubod na sa pag-grouping igwa man kitang existing sa city ordinances. Siguro may mga deputize kita na makapag-issue ng citation ticket for the purpose. So kung may nagsisigarilyo diyan, pwedeng siyempre dadako po niyan ka mga PNP ta. Pero para nga ni sa karahayan kang kagabsan, ito na nga ni binabanggitan na dahil na lang magsigarilyo pinagbabawal taman sa loob para sa pakikipagtawag siyempre sa public safety office sa mga personal man kang public safety office sa pakikipagtabangan siyempre takan manamiento kan gabos ng mga sementeryo sa mayo ba sir kwen diyan mayo bang diyan smoking zone dyan sa smoking area sa sementeryo mayo kitang big designate pero ang saro baka kaya duman sa tapig sasabi man duman na mag-designar sa laog kang nito. Sa loob. So pag-uuralan siguro ang arugan na bagay para mas mapamarayta ang implementasyon kaniyong kan celebration kanundas. Kasi dai malilikayan yan kadakol lalo na sa mga pampublikong sementeryo siguradong pag-arog kayan baka kadakol ka mong madakop. So talagang bawal sir. Bawal talaga. Hilingunta hilingunta kung in the event na siguro makipagkaurulay kita sa manimento na for the purpose aram ko si Sir Ren kung may yan. Baka pwede kita na mag-designar na lang sila ng smoking area for the purpose. Pero nakalagman yan duman sa duman sa tarpaulin. Ilalagtayan na. Ilalagmang giraray para may pagirumdum sa inda. Para pagirumdum sa. Okay, sige. Okay, mabalos po. Sa rupang hapot, haliki Mayra kang Sepio. Thank you, Roy. Sir, good morning po kay Sir Rene at saka kay Superintendent. Naiya po taga sa bago. Anyway, sir, dyan po sa mga kampusan Tubaga, nasasabi talang ning bawal kung nadadakop. Aram ta na bawal po itong pag-inom sa loob ng sementeryo. Kaya lang very resourceful ang sa itong kababayan
tapig ka kaag sa bote ning soft drinks. Aram ta, dahil man po kamo nagagamit katong breath analyzer. So ano po yun, is it parang warning lang ba siya? O paano pa ang gigibuon tang ano niyo, ning pagrekesa sa mga ini? Sabi ta na po nga ni, baga, iguaman kita mga personay na maikot sa mga sementeryo. Siguro po sa normal na ano ta, maaaraman taman kung talagang ining mga pigiinom ninda, kung ini ano ba normal na soft drinks lang o talagang inom mo na alcoholic beverages. Yan po ano anta, may sufficient kitang personal para nga ni makontrol taman eh. Pero normally, no? Normally, sabi mo na nga ni, dahil taman mapupugulan ng minsan, igwa nga ni sila mga initiative. Mga very kumbaga sabi nga ni Ken magibo talaga ni pag may paraan nga, pag may ano nga, pag gusto nga may paraan, pag ayaw may dahilan. Although ina-assure tang ano ta na yaon duman ang pang mga personal sufficient din personal pakikipagtabangan kang public safety personnel para nga ni makapag-rekorida kita, makapagbisita kita duman sa mga sementeryo ta. Okay. Kay Sir Rene. Sir, pag-abot naman duman sa mga medic, aram tabaga, dahil man inaasa na minsan may mga nadidismayo, may mga inaatake kung ano. Ano po yan ready sa tuyang mga personnel, lalo na duman sa mga drivers, kang sa tong mga ambulance or... Iyo po, salamat Myers. Gabos pong sementeryo, igwa kita ning ambulansyang naka-designate. In fact, gabos ini coordinated kang Joint Operations Center, so deployment. So igwa kitang mga medical units from the BMC, igwa pong hali sa Red Cross, igwa ang satuyang City Hospital, igwa ang satuyang Emergency Rescue Naga. So parte sinda kadtong incident command structure ta na pinagkikrear for this purpose. Kabali din dyan itong Bureau of Fire Protection. So sa indang rescue group, asin so sa indang mga fire trucks will be on standby. Then strategically, dahil man po nangangahulugan na dahil yaraong kita dyan sa may area kang Campo Santo, mayo na sa ibang mga lugar. Ano? So in fact, pati itong mga traffic enforcer ta, igwa pa din kita duman sa sentro, tama aragawan pang last minute na barakalan burak, grabe yung bagang traffic duman sa sentro. Siring man sa pulisya, na although may deployment sa mga Campo Santo, so seguridad kang sa tuyang syudad, sisiguruhon tamang giraray. Kabali po dyan, so paglaog bagang ngaya sa mga Campo Santo, igwa kita ning mga gate na pigchi-check, so mga bagahe, so mga daradara. Bako ini para ulangon sa tao, kundi para siguruhon na mayong madanyaran sa dakulang pagtiripon ka mga tao sa mga sementeryo. Okay. One last thing na lang, kay Sir Rene, siguro, igwa man parte man ini kan sa tong ni Meet the Press. Ano po yan? Is it true na parang magkakaigwa ng innovation sa operation kan traffic light? Ito mga bago kasi parang dayata parehas ang oras kadtong green light and red light. At saka para din ako kay City Director, Sir, kasi gabos mo niya nakakonsentrate sa Campo Santo. Ano po ang tip, although parang stereotype na ang hapot na ini, ano po ang tip mo duman sa mga mawawalat sa harong taminsan baga? Garo party and gabos na members kang family yaon sa mga Campo Santo. So, ano po si tip na pwede mong maitao sa mga residentes ta? Okay po, salamat po. Yung sa data, kung data talaga may iwasan na iwalat yung mga harong ta, normally naman sa mga pagtaraita, garo gabos dahil man yan halos dahil man yan halos madruman sa inot na inot siguro itugon ta sa mga pagtaraitaan sa tuyang harong. Igwa pang na mga espersos na pilitang gibuhon, halimbawa baga ngayon nakabukas ang ilaw ta, may nag-aandar ang radyo ta for the purpose na to make it appear na dapat may tao ang harong ta takunday talaga maiiwasan. Saka properly siguro nakalock yung yung mga harong ta properly kasi ang sato na lang naman ang iniiwasan magtao kita ng oportunidad duman sa mga may mararaot na kaisipan. Itong pigaapod ng animal barriers, saro yan. Itong kung may mga may mga ido kita na pwedeng mawalat, na pwedeng magbantay habang maliban sabi ko nga na banggitan ko naman inot pa na ang personal kang PNP taigwang marubing for the purpose to determine yung mga arog na nawawalat ng mga harong para sa maibitaran ta kung ano pa man ang malay na pwedeng mangyari sa pagwalat nila kan mga harong nila. Si Sir Rene.
Iyo po, itong sa traffic light po, igwa kita ng immediate and igwa kita ng long term na napiga-asikaso manunungod digdi. Ito pong immediate, so mga feedback kang sa tuyang mga motorista, halimbawa, dakol nagsasabi na halabaon so red, haliputon so green. Ini pong realidad na ini, medyo kay puan maigding ipaintindi sa publiko na so pagpula po, gustong sabihon, tinatawanan taning oportunidad na mag-green man, so tulong direksyon. Ano po? So kaya every time the traffic light turns red, we are giving 3 directions the opportunity to go ahead also, na mag-green man sinda. Bako yan madali, ano? So kaya kadalasan, so lane mo, halipot so green, kumpara sa pula, taso pula po, so oras na ito, nakadistribute sa tulong direksyon. So ngunyan po, ang ginigibo mi, ngunyan na aga, poon kang Monday, pinaghihiling mi, ano so posibleng pinakahababa na pulang setting. Ano? While taking into consideration itong distribution nga ni kang 3 other directions. So with that, hopefully matapos mi po ngunyan na udto and mailaag mi so settings and we will see. Habang mayo pong klase, we will see the performance. Ang bottom line lang, mahali itong mga 90. Itong haralang kahon na red light, and we will work with that and maibaba mi po iyan, hopefully mas maray-maray so dalagan kang sa tuyang trafiko yan. So immediate, ano po, kabali din dyan itong pag rush hour, so volume po kang vehikulo minsan day kinakaya pag automated so sa tuyang traffic light. Kaipuhan na may mag-intervene na enforcer para po dahil magturukod. Halimbawa, so mga haling magsaysay, inaabutan na sa mga yaon sa may libuton dahil sa mga nagluluwas hali sa akasya, nababarahan dahil nag-aabante. So kaipuhan pong may enforcer na kitang mag-intervene. Whenever that happens, nagset po kita ng rush hour periods. So aga, 6 to 8, udto 11 a.m. to 1 p.m., then hapon 4 p.m. to 6 p.m. Yan po, so nagiging immediate ko yan ta, immediate actions ta on the traffic light. On the more strategic directions, may mga isasubmit po kami sa sanggunian kay Mayor na mga proposal. Kabali na po digdi so pag-enforcer kang loading unloading area. In fact, gusto mi nga ning mag-suhestyon na laganan mga barrier yung mga kanto na dai magdalagan dyan ang mga tao, na dai magbaba sakay dyan ang mga jeep. Na pag nasa kanto ka, diretso ka. Dahil ka magpundo dyan nung ka. Ano? So we would like to do these things. Including sa pag one way kang pirang tinampong aralanganin. Halimbawa po, ining Acacia Street sa may libuton. Ano? Naranasan na nindo na nag-aabanti ka mo, may mabutwa duman na auto. O kung dahil man, may matuo, pero dahil may kasabat duman sa sadit na tinampo, dahil na naghiriro gabos. So mga arog po kaya nakaipuantang pakarayon. Hopefully another long-term solution po itong widening kang mga tinampo. So widening kang DPWH ang arami mapuon naman so sa libuton area. And then ini pong haling matiway pabalyong kalawag. Hopefully ma-expedite so tinampo diyan dahil madideload po kayan ining libuton area. So ini so nagkakapira lang po sa mga options ta na immediate and then tactical, mga strategic na trabaho na kay puan mi pa pong asikasuhon. Thank you. Si Melvin sa GE. Ay, good morning sir, kay City Director Panganiban. Sir, ini dako lang okasyon ini, papuruyatan ini, paaragahan. Siyempre, si itong kampanya do sa illegal droga, bako ka muna sa lead agency. Sir, paano ang monitoring ta and anong approach ta ang gigibuhon ta to catch up ini mga maapurbitsar kang aktibidad naning undas sa mga drug personality, sir? Yes, salamat Biro. No? Sinasabi ta na nga na continuous ang ano ta. May sufficiente kita mga personahe na i-deploy sa kada sementeryo. Ini pag sinabi tang sufficienteng personahe, kabali na ide itong pigaabot ng covert and overt personnel. Gusto sabihon para makapag-monitor kita kan mga malalain na elemento kung igwaman ano for the purpose na maatamanan ta ang mga mapartisipar sa pagsilibrar kaniyo sa tuyang undas. Padagos ang pagkikipagtabangan ta sa mga arog kaning sa lead agency sa PDEA, sa mga ibang ahensya pa, sa mga public safety office para nga ni sa kapakanan na ang pinaka main objective ta is ang kaligtasan as in katuninungan kaning selebrasyon kan undas.
sa ano lang, sir, Sir Rene, sir, sa Bicol Central Station, ano ang deployment naman sa kang mga personnel ta sa Public Safety Office? Thank you, sir. Igwa po kita dumaning full-time na team na in fact directly under the supervision na po kang sa tuyang terminal manager, si Sir Nonoy na reforzado. Nag-coordinate na po sinda sa Samuya as in so sa indang detail on the security matters. Katuwang ta din po digdi so NCPO sa pag-secure ta kang sa tuyang mga terminal and transport facilities. Okay. Abot lang ako kay Sir Rene. Diyan po sa may area kang Magsaysay and parte kang Balatas. May ano ba kita dyan? May pagbabago ba kita sa bonus ka traffic during 31, 1 hanggang 1? Ang aram ko po garo 1 mapuon. Taso overnight po baga 1 31 siguradoon ta lang na normal so dalagan kang trafiko pero 1 ma one way po kita garo alas 12 ning udto ma one way sa Balatas palaog lang bawal magluwas so pasiring Matiway. So pag abot sa Matiway 2 lane po ang Matiway pwede magsarabatan pero pag abot po sa San Felipe 1 way naman ang San Felipe paluwas sa Francia. So haling San Felipe paluwas one way yan. Dahil pwede kang maglaog. Dahil po malaog. Dumang ka sa Balatas mag-agi. Dumang ka maagi. Okay. So digdi po sa Kalabaan kang Magsaysay, makikita ang pagbabago may dyan. po, may man. Manageable ang Kalabaan kang Magsaysay. So far iyo lang po yan ang ta sa traffic pagbabago. Duman sa may Concepcion area, so dati pong ginigibot na duman, itong may pedestrian area, saka may i-designate na parking area for vehicles. Okay. Sir, may mga kuyang kita, Sir Jonathan, may mga ibubugta kita mga desk Gabos Police Assistance Center sa Gabos ng cemetery yan, sir? Iyo po tabi. Iniyo pigigibutan na taon-taon nasinta importante ini lalong-lalo na asin pinaghahagad naman ang katabangan kan mga barangay opisyalista na mag-enlist man sila kan mga barangay tanod nila na makipagtabangan sa tuya sa sa pag-implementar kaniyong normal na public kan peace in order kan policy order sa laog sa kasaluwas kan cemetery. Sige. Bago ko lang malingawan, ma-divert din po kami ning mga itong nagbabiyaheng pa Manila or Paligaspi na may mantuyo sa sentro kang Naga. Dumanta na po iagi sa may Almeida Highway. Dahil na papalaugon igdi sa may Concepcion area para dahil na po makapiot pa dyan. Kung mapupwede nga ni, later on, gusto mi din hilingon itong sa may San Antonio na ang luwas Milaor na para malaganan ta na po ning mga signages. Opo. Okay, so igwa pa po sa paglibatan si Danny, igwa pang dagdag na hapot. Ayan. Thank you, Roy. Siba ko na take up si issue sa smoking ban. Pigubasa ko po dong amended ordinance regarding po sa smoking ban. Dahil po namin sinarduman ang mga public and private cemetery. Dahil ko sure kung ma-stricto ka mo dyan, kung kabali po na sa pinagpo-prohibit, siguro mailin tabaka po yung magreklamo. Kung kabali o dahi apo ang mga sementero mo na naundas, tabi, sir. Yun po tama so sabi tangani ka ini yung pagpreparasyon ta working progress naman so kung maninigo na i-implementar taman girara pero sa pagkikipag-urulay sa pagkikipag-urulay kan manimento asin ta pag-uurulayan ta igwa pa man kitang aldaw para maano ta kung whatever na magiging mas pinakamaray para sa kagabsan para kagabsan. Ako kamo sir ma-implementar strictly dapat siguro may mga tarpaulin duman na no smoking. Thank you, sir. Iyo po, in fact, saro po sa dapat maging malinaw sa satuya. So rason, pinagbabawal ang sigarilyo sa mga public places. Anytime na may makasinghot kang asok ang sigarilyo mo, mas grabe so danyos duman sa nakasinghot kaysa duman sa aktual na nagsisigarilyo. So any public place is supposed to be covered by the prohibition on smoking. So anyway, lilinawon ta po ini Sir Dan duman given the Executive Order 26 kang Malacañang tapos so sa tuya man po na ordinansa na pinag-revise ngunyan ni Konsehal Sani Ranyola. Okay, may isa na lang po akong hapot. Sir, maluwas ako duman sa Undas.
Ngunya na hinali na po sa indo ang pag-lead digdi sa kampanya laban sa droga. Ano ba ang pagmati ngunya kang Naga City Police Office sa parte po nindo? Nabiti na ba kita ngunya sa trabaho o okay lang ba ining nangyaring ini? Salamat Roy, mayong nabago kung actualmente daiman in totalmente na gano'n kasi yaong pamanggirare ang PNP sa monitoring as in sa pagtaon ng mga impormasyon sa lead agency nga ni sa PDEA. Ang PNP yaong pamanggirare sa pagtabang sa PDEA kung may mga operasyon sila sa sa pagtataon ni na magkakanigong personahe kung sakasakaling kaipuhan kan PDEA na magtabang sa inda. Ang karahayan kani makapag-concentrate ang PNP sa other anti-criminality efforts kan PNP for the purpose na mas mapakusog ta pa. Ini yung kampanya ta sa mga iba pa na form kan criminality. Okay, mabalos po. Igawa po ding hapot, kumayo na siguro panghuling mensahe po sa halit sa tuyang PSO and atyan sa NCPO, mga pagirumdum, dagdag na mga pagirumdum sa tuyang mga kababayan ngunya na undas. Mabalos tabi, Roy. Siring po kang nakagawian taig di sa syudad kang Naga, ang urulay kang siguradad ta, kolektibong responsibilidad ta po ini. So igwa kita ning Joint Operation Center, nagtatarabang po sugabos ng mga ahensya kang gobyerno, sa mga pribadong organisasyon. Pero dahil po lingawan na kabali kita igdi sa inisyatibong iniyo, may responsibilidad man kita digdiyo bilang katuwang kang sa tuyang mga enforcement agencies. So let us work together and make this undas peaceful. Sir? Salamat Beroy sa satuyang kaibanan si Sir Ren Gumba sa mga kaamigo ta sa pagiriba sa media. Salamat sa oportunidad sa pagpaabot kaniyong mga dapat na maaraman kan sa tuyang mga kababayan for the purpose na mapagsilibrar ta din mas maayos, mas ligtas na Undas 2017. Nasabi ni Sir Ren magayon na pagmantener kan pasi orden, ang pagmantener ka na man ang mga bagay na dapat sa kagabsan, karahan kang kagabsan, bako lang yan sa enforcer, bako lang yan sa other agencies, kundi obligasyon tagabos. Para kita mga yaonig de masilibrar kita kan gibuhon ta na ini mas solemno, mas ligtas sa pagkontribuer kan sa tuyang mga dapat pang maitabang asin ta sa moya sa parte kan PNP na suportahan doon sa indong PNP para sa magkaigwa kita nin mas ligtas, mas payapa na selebrasyon kaning Undas 2017. Salamat na maray. Abals po sa tuyang mga bisita, Mr. Rene Gumba, ang head po kang Public Safety Office, Siringman, Senior Superintendent Jonathan Panganiban, and City Director ka Naga City Police Office. So naman po sa mga nagdadalan ngunyan, sa mga nag-aantabay ngunyan, kooperasyon lang po ang kaipuhan dyan para tagaling ma-implementar ito pinintultul. Saka impormasyon, o kung may mga gusto po kamong ipaabot ng impormasyon, iyo pala Sir Rene, ano ta na lang sa insinda pwede mag-upload anong number, anong dapat nilang apodan. Sorry, na-flash ko lang sa Facebook sa Facebook page sa mga number. Pig-flash me na po sa number kang PNP, kang NCPO, sa Comsen po may hotline kita itong 472-3000 na pwedeng gamiton. Pwede man pong mag-upload sa radyo itong VHF 406-3000. Yan po sa tuyang mga emergency hotlines. Okay. Sa lado po kang PNP, sir, may... Sa lado po kang PNP, sabi na po kanin ni Sir, ipaplas na lang yan sa Asin kita, during sa height kan Gerson, igwaman kita mga flyers na itatao. Yaon naman ang mga hotline numbers ta, may tarpaulin kitang ilalaag. Yaon gabos naman ang mga hotline numbers kan PNP para sa informasyon kan sa tuyang mga kababayan. Asin ta maralagman kita duman ng mga ma-distributor nga yung mga flyers para ongoing yung natin. May mga safety tips duman, do's and don'ts. Yaon na po naman si number na yaon na duman si mga number kan sa okay. Salamat na maray. Mabalas po. Bago po kita magpaaram, gusto ko lang pong ipaabot sa mga nagdadalan ngunyan na ini pong impormasyon ay pinaabot sa tuyan ni Mr. Allen Rondanga, direct hali po duman sa Vegan City, manunugod po sa ginigibong Batang Pinoy. Medal tally po kang Team Naga as of October 25, 7 a.m. Nakakuha po ng gold sa table tennis girls si Ashley Alievado, Taekwondo Cadet, CK Cleofic ang Naga College Foundation, Silver Taekwondo Cadet, DJ Catro Verde kang NCF,
Sandria Lerio kan Ateneo Dinaga University, bronze, taekwondo, cadet. Erica Antonio kan University of Nueva Cáceres. So yan po ang impormasyon na duman sa Vigan City na ipinadala po ni Mr. Allen Riondanga. So dyan na po nagtatapos sa tuyang Meet the Press. Kung yan na aga, mabalos po ginaray sa tuyang mga bisita ko niyan. Sa Naga City Police Office, inyong Superintendent Jonathan Panganiban, PSO Head Rene Gumba, ini po si Roy Sanrabon. Mabalos po, maray na aga sa tuyang agabos. Alam po ninyo mga anak, ito pong nangyayaring Batang Pinoy ngayon dito po sa ating lalawigan ng Ilocos Sur is a testimony mga anak na pinapahalagahan na po ngayon hindi katulad nung dati ang palakasan ng ating bansa.